Evet, merhaba diyoruz. Tekrardan bakın kimle beraberiz. Kendisi kulak, burun, boğaz uzmanı, operatör doktor Ahmet Altıntaş. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz efendim. Uykun var mı bugün? Uykum yok ama Uykun mesela yok. arkadaşlarımız da sorular hazırlamışlar ama mutlaka hemen soracağı bir şey var. Yani uyku apnesi Bir ilk sürü soru sorumuz var uykuyla aslında ilgili. ama hemen onun üstüne başka bir şey koyacağım ben. Tabii ki. Neden horlanır? Sıkı soru. Evet. Neden horlanır? İnsan niye horlar? Niye horlar? Horlama aslında bir hastalık değildir. Anatomik bir problemdir. Burundan akciğere kadar olan solunum yollarındaki dokuların hava türbülansıyla titreşimine bağlı ortaya çıkan bir durumdur. Her horlama, her hastalık belirtisi değildir. Sadece sosyal ve kültürel anlamda Horlamanın sebebi küçük dil midir? Sadece küçük dil değil. Yani burundan başlayıp akciğerlere burundan da kadar. horlayabiliriz. Evet, burundan da horlayabiliriz. Dilinizin aşırı gelişmiş hipertrofik olmasından kaynaklanabilir. Yumuşak damağınızın sarkık olmasından kaynaklanabilir. Burnunuzun içinde irileşmiş konka dediğimiz burun etlerinden kaynaklanabilir. Çocuklarda geniz etinden kaynaklanabilir. Hatta ve hatta burun tümörlerinden bile kaynaklanabilir. Şimdi şöyle bir durum var, kusura bakmayın tabii ki yönlendireceğiz daha sonra Tabii diğer sorularımızı ama böyle mesela insan birisiyle uyumaya başladığı ana kadar aslında horlayıp horlamadığını bilmiyor oluyor ya, yanlış mıyım yani? Aslında çok güzel bir soru sordunuz. Çünkü evet bildiğim kadarıyla kendi horlamasından uyanan kimse duymadım ben, yani belki vardır da yani değil mi? Genelde biz tanımızı koyarken tanıklı apne dediğimiz Evet. yani yanındaki uyuyan eşi ya da partnerinin uyarısıyla hasta bize kliniğimize Şahit başlıyor. şart. Şahit şart, evet. Evet ama mesela şöyle bir durum var, şimdi şöyle bir hayatın içindeyim ben. Benim eşim bence horluyor, bana sorarsanız kabul etmiyor ama yani kayıtla, yani Kayıt, telefon kaydıyla kendisine anlatmaya çalışıyorum. Neyse, o işin şakası ama mesela o da bana cevap olarak sanki bazen dün gece de sen horladın diyor. Yorgunlukla bir ilgisi var mı bu işin? Yani Yorgunlukla ilgisi var, kullandığımız ilaçlarla ilgisi var. O anki depresif halimizle bile ilgisi var. Yani o günkü yaşam kalitemiz kesinlikle bizim uykumuzu ve horlamamızı etkileyen faktörlerden biri. Burcu, ama yorgun olduğunda yüzün bile sarkıyor. Yani o diğer iç organlar da herhalde Evet, ama yorulunca mesela, bırakıyor, yani böyle o zaman sarkıyorlar. böyle benim kafamda bir sürü soru oluşuyor tabii. İster istemez böyle yastıkta mesela kafanız eğer böyle ters bir şekilde düştüyse horluyorsunuz ama mesela birisi ittirip pozisyonunuzu değiştirdiğiniz zaman o horlama kesiliyor ya. Yani o zaman onu yorgunlukla da çok bağdaştıramıyorum falan gibi böyle kafamda bir sürü soru var. Evet. Çünkü ben böyle sonra sevimsiz, çok gürültülü horlayan yaşlı bir kadın olmak istemiyorum. Yani eşiyle yataklarını, hatta odalarını ayıran bir sürü insan var. Yanlış mıyım bu sebepten? Kesinlikle doğru. Genelde hastalar bize zaten sırt üstü yatarken horlamalarının olduğunu söylerler. Bize genelde horlamalar ve apneleri olan hastalar pozisyona bağlı da değişiklik gösterebilir. Biz hatta hastalara pozisyon önerisinde bulunuruz. Yani gece yatarken pijamaların arkalarına tenisçi topu dikmelerini öneririz ki sırt üstü yatıp aynı pozisyonda kalmasınlar diye, rahatsız olup dönsünler diye. Ha, Çok orijinal bir fikir. doğru. Tenis topu. Tenis Futbol topu falan olmaz değil mi? Tenis topu. Peki uykuda apne sendromumuz varsa bunu nasıl anlarız? Belirtileri nelerdir? İlle de tanıklı mı Yanımızda olması biz, lazım? Şahit olmadan anlayamaz mıyız? Şimdi tanıklı tabii ki bizim aslında istediğimiz tanıklı olması. Hatta sizin de dediğiniz gibi mümkünse Kaydedilmesi. video çekimi. Ben yaparım, kim istiyorsa. Çok sevdiğim Çocuk hastalarda şey, biz belgeler. özellikle anne babalarda bunu istiyoruz. Yani anne babalar çok evhamlı oluyorlar. Çocukluk döneminde genelde geniz eti problemleri oluyor bunlar. Diyoruz ki bir çocuğun uyuduğu ve apnesini gördüğünüz 3-4 dakikalık dönemi lütfen çekip bize getirin. Bu tabii erişkinler için de aynı şekilde. Bizim için önemli olan o tanıklı apne ve kliniğinin olması. Yani apne ile birlikte hastanın bir yaşam kalitesinde azalmanın olması ve bunu görmemiz bizim için artık devreye girmemiz gereken nokta olarak gözüküyor. Peki. Yaşam kalitesindeki şey ama şu herhalde değil mi? Çevresindeki insanları etkilemesiyle mi ilgili diyorsunuz, yoksa çünkü hani diyorum ya, tekrar tek başınıza uyurken sizi rahatsız etmiyor, yani Yok, uykunuza yani devam ediyorsunuz. Hastalar genelde yorgun kalkıyorlar. Yani tamam, okey. uykularını alamamış gibi hissediyorlar. Hani bir 2 saat daha olsa 2 saat daha uyusam gibi bir düşünce içinde oluyorlar. Gün içinde uygun bir ortam bulduğu zaman bir uyuma, kısa bir kestirme halleri oluyor sürekli. İşte akşam yemek yedikten sonra bir televizyon karşısında uyuyakalma. Biz genelde hastalara geldiği zaman sorduğumuz soruların başında geliyor bu sorular.
Eğer bunlar varsa mutlaka bir değerlendirmek gerekiyor. Tedavisi ne peki hocam? Yani illa bir ameliyat. Hayır, şimdi apneyi gördüğümüz zaman aslında apnenin birkaç sebebi var. Yani bir santral apne olabilir, yani beyinle alakalı apneler olabilir ki bu nörolojik hastalıkları ilgilendiriyor. Ya da tıkayıcı apne dediğimiz hani solunum yolundan akciğere kadar olan herhangi bir yolda bir tıkanıklık varsa o tıkayıcı apne oluyor. Bu sefer kulak, burun, boğaz ve göğüs hastalıkları bölümünü ilgilendiriyor. Biz bu devrede bu zaman devreye giriyoruz ve ilk önce hasta geldiği zaman, işte bu tarz şikayetlerle geldiği zaman güzel bir kulak, burun, boğaz muayenesi, endoskopik muayene, hava yolunu daraltan herhangi bir patoloji var mı? Bunları görüyoruz. Ve buna yönelik eğer cerrahi gerekiyorsa cerrahi, yani burun içinde bir eğriliği varsa, burnundan hiç nefes alamıyorsa ve buna bağlı horluyorsa burun ameliyatı öneriyoruz. Ya da yumuşak damağında bir sarkıklık varsa o yumuşak damağını yukarı asmaya yönelik ya da çok iri bir bademciği varsa o bademcikleri almaya yönelik cerrahiler öneriyoruz tabii ki. Ama bunun dışında sadece şeyi varsa, horlaması varsa bu bizim için tek başına ameliyat indikasyonu değil. Peki sırf horlamayla yanınızdaki eşinizi rahatsız etmekten öte doktora gitmedim. Eşimi de çok kafaya sallamadım. Ya aman iki horluyoruz ne var şurada falan, ağız tadıyla da horlayamayacak mıyız dedim. Başıma neler gelir? Yani aslında ciddi problemlere neden olabiliyor. Uzun dönemde, kısa dönemde çok büyük etkisini görmeseler de insanlar bir 15-20 yıl içinde kronik akciğer hastalığı, kronik kalp hastalığına tutulabiliyorlar. Bunlar çok ciddi problemler ve geri dönüşümü olmayan problemler. Onun için erken dönemde mutlaka bunun önlemini almaları lazım. Toplumun %4'ünde, erkeklerin %4'ünde, kadınların %2'sinde gözüküyor. Azımsanamayacak kadar fazla miktarda. Erkeklerde niye fazla acaba? Yani erkeklerin dil köküne bağlı olduğu düşünülüyor. Yani dil kökünün aşırı gelişmiş olması, yumuşak damağının aşırı Yanlış sarkık olması. bir şey olmasın bunda. Nasıl? Yanlışlık olmasın. Dil Yani- kökünün daha fazla gelişmiş olması Yani erkeklerde. hipertrofik olması erkeklere, bayanlara göre daha fazladır erkeklerde. Peki ölümle sonuçlanabilir mi uyku apnea? Ani ölümlere sebep olabilir tabii ki. Ani kalp ölümlerine, krizlere neden olabilir. Bunun için ciddiye alınması gereken bir durum. Uyku anındaki bir durumdan mı bahsediyorsunuz yoksa Uzun dönemde, uyku apnesinin uzun dönemde sonucu ani ölümlere neden olabiliyor. Bunun dışında sadece hani uzun dönem etkileri değil, tabii ki yaşam kalitesini de azaltıyor yani. Hasta işinde konsantre olamıyor, hazımsızlık, gece sık idrara kalkma, reflü, bunun yanında yani yaşam kalitesini azaltacak şeylere de sebep oluyor. bir de şöyle bir şey daha var. Yani lütfen yanlışım varsa da düzeltin. Böyle insanların da ben mesela çok fazla seyahat ettiğim için de mesela uçakta ya da işte çevremde ya da yolculuk sırasında toplu taşımada bile aynı şey geçerli olabiliyor. Sesli bir şekilde horlayan insanların aslında keyfi değil, tamamen bir rahatsızlıktan dolayı bu durumda olduklarını anlamamız ve bunu biliyor ve o şekilde davranıyor olmamız lazım. Yanlış mıyım? Doğrudur, kesinlikle doğru. Bu tarz gelen bize hastalara biz özellikle polisomnografi denilen bir altın standart testimiz var. Uyku testimiz. Böyle gelen hastaları bir gece uyutuyoruz. Uyutup ne Uyku yapıyoruz? odası. Uyku odası. Evet. Bir takım elektrotlar bağlıyoruz. Bu uyku testinin sonucunda uykunun işte santral mi yoksa tıkayıcı mı olduğu, hangi pozisyonda olduğu, vücudumuzda ne kadar oksijenin azaldığı, bu tarz veriler elde ederek tedavimizi yönlendiriyoruz. Evet. Çözümü var her şeyin. Evet, olduğu gibi. uyuyalım ama Güzel uyuyalım. rahat Güzel uyuyalım, aynen güzel öyle. uyuyalım değil mi? Kaliteli uyuyalım. Dinlenmiş kalkalım. Aynen, Dinlenmiş güzel. kalkalım çünkü dinlenmiş sabah zımba gibi kalkmak istiyorsanız, eğer horlamanız da varsa önce bir kulak burun boğaz uzmanına görünmenizde fayda var Evet. diyoruz. Doğru mudur efendim? Doğrudur. Evet. Çok teşekkür ediyorum.